Ӑрусене пӗрлештерекен уяв. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра саккӑрмӗш хут нумай ҫул пӗрле пурӑнакан ҫемьесене чысларӗҫ. Эпир пурӑнма тытӑннӑранпа уже 50 ҫул иртсе кайрӗ. Ҫав вӑхӑтра эпир виҫҫӗ ача ӳстернӗ, пур пек халь хӑйсем пурнӑҫӗпе пурӑнаҫҫӗ, пур пек качча тухнӑ, авланнӑ ачисем пур. То есть пирӗн мӑнуксем, мӑнучкисем халь ӳссе ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Сывлӑхсем лайӑх, ачасемпе пӗрле пурӑнатпӑр. Килте хамӑрӑн кин и мӑнук, икӗ мӑнучка, виҫ ҫавӑн пек ҫиччӗн пӗрле пурӑнатпӑр. Пурнӑҫ сукмакӗпе ҫур ӗмӗр ытла алла-аллӑн утакан Аликберовсем телей вӑрттӑнлӑхне никамран ытла пӗлеҫҫӗ. Хисеплӗ ватӑсем ҫемье тӑнӑҫлӑ пултӑр тесен мӑшӑрӑн Турӑ панӑ кашни куна хаклама пӗлмеллине калаҫҫӗ. Пӗрле лайӑх пурӑнас тесен пӗрне-пӗри ҫул памалла, пӗри мӗн те пулин кӑмӑла килмен чухне пӗри чӗнмесӗр те юлмалла. Ҫавӑн пек пурӑнтӑмӑр ӗнтӗ, лайӑх пурӑнтӑмӑр хальччен. Эпир авланнӑ чухне ялта пӗрремӗш мӗн киле килсе ыйтса илнӗччӗ упӑшка мана. Ун пек марччӗ пирӗн тутарсем. То или вӑрласа каятчӗҫ хӗрачасене, или вӑрттӑн кӑна илсе каятчӗҫ хӗрачана йӗкӗтсем. Эсир килӗшсех илсе килнӗ. Килӗшсе хӗрачан ашшӗ, амӑшӗ, братсемпе килӗшсе килӗнчен илсе кайрӑм. Чылай ҫул юратупа килӗшӳре пурӑнакан ҫемьесен уявне Шӑнкӑртамсем 2015-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Кашни ҫулах мӑшӑрлӑ пурӑнакан чи сумлӑ ватӑсене пӗрле пухса халӑх умӗнче чыслаҫҫӗ. Хӗпӗртеме сӑлтав яланах пур. Ҫемье ӑшшине ҫур ӗмӗр ытла упраса пурӑнакан сумлӑ мӑшӑрсен йышӗ кунта ӳссе кӑна пырать. Эпир пурӑнатпӑр 55 ҫул. Пирӗн ӗнтӗ виҫӗ ывӑл. Пурӑнатпӑр лайӑх, кӑмӑллӑ. Телейлӗ пурнӑҫӑн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре сирӗншӗн калӑр-ха? Ӑнланни, юратни кирлӗ. Вот. Тогда пурнӑҫ лайӑх пулать. Чӑваш Енре кӑҫал кӑна 60 тутар мӑшӑрӗ ҫемье ҫавӑрнӑранпа 50 тата ытларах ҫул ҫитнине паллӑ тумалла. Тӗлпулӑва 55, 60, 65 ҫул пӗрле пурӑнакан телейлӗ ватӑсем те пухӑнчӗҫ. Пӗтӗмпе 19 мӑшӑр. Вӑл йышра ҫемье ӑшшине 70 ҫул упракан та пур. Сумлӑ асаттесемпе асаннесем ҫамрӑксемшӗн ҫемье тӑнӑҫлӑхне хаклама вӗрентекен нимпе танлаштарма ҫук ырӑ тӗслӗх. Эпӗ хамӑн арӑмпа Чулпанпа пӗлтӗр пӗрлешнӗ. Халь пӗр ҫул пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн пӗр пӗчӗк ача пур. Ку уяв пит кирлӗ. Маншӑн тесессӗн кунта ҫамрӑккисем те пур, ваттисем те пур. Ваттисем пире ҫемьене мӗнле упрамаллисене вӗрентӗҫ. Ак кунта ҫавӑн пек нумай пурӑннӑ ҫынсене курсассӑн пирӗн те ҫавӑн пек пурӑнас килсе карӗ. Ҫемьери килӗшӳ вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Ачасем. Ачасем. Тӗрлӗ ӑрӑва ҫыхӑнтаракан уяв яланах тин кӑна мӑшӑрланнӑ ҫамрӑксемпе пуян. Ҫак йышра чухне именкелесе ларакансем те хӑйсен юратӑвӗ ҫинчен пӗтӗм тӗнчене пӗлтерме хавас. Эпӗ ӑна питӗ юрататӑп. Эсир миҫе ҫул пӗрле пурӑнасшӑн? 65, 70? Турӑ парсан нумай ҫул. Аслисене сума суса ҫемье хаклӑхӗсене ӑруран ӑрӑва парса пыракан уява кӑҫал Патӑрьел районӗ 95 ҫул тултарнине тата Атӑлҫи Пӑлхар халӑхӗ ислам тӗнне йышӑннӑранпа 1100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва килсе ҫитнӗ хисеплӗ мӑшӑрсене асра юлмалӑх парнесемпе, тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫак уявӑн пӗлтерӗшӗ куҫкӗретех. Чӑваш Ен ҫӗршыври чи ҫирӗп ҫемьеллӗ регионсен йышӗнче улттӑмӗш, Атӑл тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑнта шутланать. Яланах Чӑваш Республикинче ҫирӗп ҫемьесем нумай пулнӑ. Ҫирӗп ҫемьесем зам чаплӑ. Ҫемье тӗреклӗ пулсан ҫӗршыв та вӑйлӑ пулать. Ҫавӑнпа ҫак мероприятисене татах та татах та ирттермелле нумайтарах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.